Rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Da·alba anga na·simangna ia red velvet moidaniko da·alde anga na·simangna tarie mesokanggen ne. Moidaniko sponge, red velvet sponge tarie mesokanggen. Indikemang da·o ia dud on·titi anga vinegar on·atamo. Da·ode iako side ka·e donatchenga. Ia do·chio chini cup-sako on·aia. Kg 1-san tarie, kg 1 adha tariangna gita am·enga. Da·o ia do·chi rongdok on·aha anga. Ia do·chiko name beat ka·e ra·angchengjok. Da·ode beat ka·a nibomo, bokbakengaha do·chini, nibo na·song dingtangako nikenggnok, colour-rangba dingtangaha, colour-rangba change ong·a, ia chiniming do·chiko doke ra·amo. Nibo, na·simang nikengamo, anga na·songna video sale mesokjanga, ian chu·gimikko mesokatenga. Aro ia butter-ko on·atenga, aro butter mingba iaming apsan beat ka·angkugen. Aro da·o anga iano vanilla essence-koba on·aenga. Vanilla essence cup-sa on·titi on·aenga. Oh, chamos on·titi, chamos 2 nangja. Chamos on·titi on·a aro iakoba beat ka·angtaigenmo. Ripengrang video-ko bon·e nibone aro anga na·simangna maikai oven-ko function-rangko, baita timer-rang set ka·gen ia gimikkon da·alde anga mesokangengane. Video-ko bon·e niangbo unosa ma·sigenmo. Saoba sing·atgiparang dongani gimin anga video tariataha, indiba video-sa ro·angengjok. Da·ode side ka·e donataha anga do·chiming beat ka·gipakode, do·chi beat ka·gipakode, da·ode anga ia moidao ia choco powder-ko aro baking powder-ko on·angen. Choco powder-ko anga chamos 2 dake on·angen. Chamos 2-de ong·mangija. Chamosa adhani gitamo. Da·ode baking powder-ko chamos 2 on·angaigen. Da·ode ia baking soda, oh, an·chingni soda, bijakrango sike cha·gipako on·titi on·atangamo. Iakoba name mix ka·e ra·bo. Iade choco powder, cocoa powder, an·chingni chocolate cake-ko tarigipa cocoa powder ne. Da·ode anga ia da·si do·chiming beat ka·e dongipao anga colour, food colour on·atengane, red-ko, red velvet tarina am·ani gimin. Da·ode da·sio mix ka·e dongiminko apsan ia gimikko mix ka·anggnok. Name mix ka·bo. Aro anga da·o dud on·atgen. Iako mix ka·ani ja·mano. Da·sio dudkoba anga mix ka·e donahabamo, na·simang nikangjok. Iako da·o iano on·angen. Ia dudko on·angenga. Iakoba name mix ka·bo. Butter-koba on·manaha, gimikkon on·manahamo. Da·ode ia niataibojokmo. Colour-ba sile silaijok. Indiba premix-niko taria gitade colour-de dingtangaia, on·titi. On·titi maiba ong·ginokkon, tangode on·titi gapa agriginokkon, gapna am·angaijok on·titi. Ia mold-o gapna am·jok, da·o intango gapajokode, gangpobajokode gapaiginok. Iako jerangan oven function-ko donna ma·sijangachimmo, mijao sing·atgipa donga. Iako angade 180-o donrongamo, 180-o bang·eba heat ong·ja, bang·eba ia nama tiktak cake-nade 180, ia last-gipade 230-ona degree dongamo. Indiba anga ia 180-o donronga. Andakemingnade ia jatchioba donronga, ianoba. Ia chibakra rod, kosakni ia chibakra rod ka·maniko on ka·ani, nike dake, ia. Aro ichinaba. Na·a kosak rod-ko on ka·genma, ma ka·mako on ka·genma. Iani miksongani iade, indiba angade ia jatchi grikko donronga. Ka·ma kosakkon on ka·ronga, rod, ia rod dongaro iano oven-o. Nike ding·atgipa mo. Coil-ni agangen, coil-niba aganaigen mo ding·a. Ianon wa·al ching·enga, wa·al ching·a manede wal·ki dake mingna gitchak gitchak dake ia rod ka·ma kosak donga ia. Namen nikatama nikatjawama ua ka·ma rod, ua rod donga, on ka·manaha anga oven ding·engaha. Dakemingnade, iade anga 50-rango dongen, somaide, iade timer. Ia 50, ia 50, 50, 50, wilwile, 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 ia 0-ona sokbagen. 0-ona sokbajokode automatic ia oven off ong·aiginokro. Naino miting ia 50-oba mingrikja ong·ode, cake-ko check ka·bomo, cake mingrikja ong·ode, na·a aro apsan somaiko donpilbojok. 30, da·ode 30 minute-rang ba 20 minute-rangon minaigenok ine chanchi ong·ode, minute 10 ba minute 20, mamung ong·jamo, time-nade donoba mamung ong·ja, jegita donatoba, indiba minna krai hisape donataibomo. Ma·siaigenokma ripengrang, ma·sija ong·ode sing·atpilbo, iakode 180 donenga, indakemina ia ka·ma kosaknikoba ding·atenga, ka·manikoba ding·atenga, rod-de ka·ma kosak on ka·a, indakemina ian timer-de anga 50 minute-rang donatenga. Da·o ia cake-ko bake ka·atgen. Ia cake 50 minute-o intango anga mesokatgenmo. 50 minute-o minja ong·ode anga on ka·taiatgen ne. Anga intango na·simangna check ka·emna mesokatgen. Da·o anga sikataengjok. 50 minute-o minja ong·ode anga on ka·taigenmo. Basakobade current-rang sianga dakemina mingrikjaia. Somaide i dongangaigenok. Nike dakjokode na·a somaiko donplatna man·aia, timer-ko on ka·platna man·aia. Da·o anga 50 minute donatamo, intango 50 minute batjokono check ka·taigen. Da·ode minute da·si 50 donabamo, da·ode ia 30-ona sokjok, nikatjawakonmo, phone-ba name rongtaljaemna. Iba explain ka·atengjok, ia anga 30-ona sokaengjokmo. Somaide minute 20-rangni gita bake ka·engjok. Da·o check ka·ate ninamo. Wow, cake-de over flat. Cake-an da·alde indake song·aijok. Extra ong·piljokmo. Asolde angan chanchinga, da·alde gapchuakginokkon ine mina. Da·alde nibo maibajok, nike ong·jok. Check ka·e nigen anga sengbomo. Minute 20-kon gangpojok indiba ning·achi minkujawa, anga chanchia. Da·o anga check ka·gen. Aro basakobade oven-ni kri ong·amo, somaide. Na·song basakobade minute 30-ba minaba donga, minute 40-ba minaba donga, minute 60-ba nangnaba donga, basakobade current half voltage-rangni voltage-rang high ong·ja ong·ode, ru·uta. Basakobade voltage full name ong·a ong·ode, ta·rakaia, minute 10, minute 30-rangba minaia, basakobade minute 60-rangba bate nanga. Da·alde anga 50 dona, da·on nike minangengjokmo, gangpojok, indiba ning·achide minkujawa. Anga check ka·e nigen da·o. Oia, minangengjok. Minangengjok, da·o minute 10-ba nangjawajokkon, minute 7, minute 8 dake donangkugenmo. Da·ode, ia, somaide Nikama nikchenggenma name, minute 20, minute 10-ona sokna am·engjok. Da·o minaigenok cake-de, degimna minute 10-rangni gita bate dongkuengamo somaide. Anga minute 60 donajokona, mo minute 60-de ga·akjawaha. O minute 50 dona anga, minute 50-de ga·akjawamo, bake ka·a minute 40-rangni gitahan ong·angaigenokmo. Da·o iako bikotaigenok. Kamaengjok ia kosakni rodni. Da·ode ian cake-de minaijok, degimna anga minute 50 donaoni, minute 10-kode nangjahamo, minute 40-rangsan ga·akaijok, gimik dona gimik. Timer off ong·jakan minaijok cake aro kamangpilasa kamangpiljok on·titi kosakni rodni. Nibo cake-de nom·aha, tosu tosusajok toaigenok. Dakpile nom·jok ia cake sponge. Nom·aha, suk ong·aha. Colour-ba siljok mo. Mitela nisoenggipa sakantikon.